I teie taime, ʻouʻa noa atu tātou i te ʻoire nō Papara, ʻeita e ʻore ʻua ʻite ʻoutou i te hōʻē ʻōpūpū ʻuteʻute e te tāipe tiare ʻaute tōna iho, i roto i te reva, ʻōpūpū teie e pairatihia mai e Jean-François Rigolet, faʻanahoraʻa teie nō te haʻamātaʻitaʻi i te taʻata i te nehenehe o tō tātou nei mau fenua, ʻia hiʻohia mai nā niʻa mai, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol e ʻo Noémie Chédry. ʻAita te mahana i hiti atu ra, teie ʻo Jean-François e tōna hoa vahine i niʻa i te tahua nō Atimaono, faʻaineine ra i teie ʻōpūpū nō te reva. ʻA tahi nei ʻōpūpū ʻa faʻaʻohipahia i te fenua nei mai te uru. On va commencer par gonfler l'enveloppe avec le ventileur pour mettre de l'air froid. Donc quand l'enveloppe sera bien arrondie, on va chauffer avec le brûleur l'air et le ballon va se mettre debout. Nō te fānaʻo i te hōʻē tere nehenehe e te faʻahiahia nā roto i te reva, tītauhia e faʻareva te ʻōpūpū i te taime poʻipoʻi roa. Nō te hōʻē roaraʻa e 2 hora, taime atoʻa ia, ʻia maraʻa mai te faito teteri, haere roa i niʻa i te parau o te mataʻi. Te taʻa-ʻē-raʻa teie ʻōpūpū e te tahi atu mau ʻōpūpū, teie e mea pārahi te taʻata pairati e te taʻata mātaʻitaʻi, e tē vai atoʻa ra te hōʻē mātini. ʻĀreʻa te tahi atu ʻōpūpū, tē vai ra ia te ʻāfata, i roto te taʻata i tiʻa ai. Faʻaauhia teie ʻōpūpū e te pū hiʻopoʻaraʻa nō te tauraʻa manureva mai te hōʻē manureva faito naʻinaʻi, ʻoia hoʻi te ULM. Et comme on est sur une île, I te mea tei niʻa tātou i te hōʻē fenua, e tauiui noa te huru o te reva e te mataʻi, tītauhia ʻia faʻahoʻi mai te ʻōpūpū i te vāhi faʻarevaraʻa. ʻAita atu i rāveʻa, te tāmauraʻa ia i te hōʻē mātini ULM. 20 mētera te teitei teie ʻōpūpū, e 15 mētera te ʻaʻano, tītauhia e pāmu i te mataʻi veʻaveʻa i roto nō te faʻaʻoru i teie ʻōpūpū. Un peu d'excitation, ouais. Plutôt ça. Et un peu d'appréhension aussi, mais je me sens en sécurité. Pas de souci. Haere marū, haere pāpū, te huru atoʻa ia nō te tere o teie ʻōpūpū. E te taʻata pairati atu ra ia i te māʻitiraʻa, e haere i hea. Rave rahi fenua tā Jean-Louis faʻaʻohipa i teie ʻōpūpū, e ʻa toru matahiti i teie nei te fenua nei nō te fānaʻo i te parau faʻatiʻa e faʻarere i teie ʻōpūpū, mai te hōʻē manu ra te huru. Hau i te 50 horopātete tāna i haʻamātaʻitaʻi ia Tahiti, mai te ʻōmuaraʻa te matahiti i tae mai i teie mahana. ʻUa ʻōpere teie i te tona i tāna mau tamariʻi, i teie mahana, ʻua faʻatuhaʻahia e te hinaʻaro ra o Jean-Louis e haʻapiʻi i te hōʻē taʻata Tahiti nō te pairatiraʻa i teie ʻōpūpū.